¿Y qué tiene que ver esto con el ventilador? Pues porque si hace calor y estás sudando, se te irá evaporando el sudor hasta que cree una capa alrededor de ti de vapor de agua. Entonces, más o menos estará equilibrada la humedad del ambiente con tu piel, con lo que no se seguirá evaporando y este agua no te seguirá robando calor. Al poner el ventilador o al poner cualquier brisa, lo que hace es robarnos esta capa de vapor que se nos crea alrededor y permitir así que se siga evaporando y nos siga robando calor este agua que nos cubre. El caso es que si la humedad relativa es muy alta, por más ventilador que pongas, la humedad va a seguir siendo la misma porque está entrando un aire húmedo por el ventilador que no te va a ayudar en nada. Bueno, no es cierto. Sí que te va a ayudar porque los mosquitos no vienen si hay un ventilador.